Un di e problemanan ku nos tin awor aki ta ku hopi hende ta wak e wèlga, e guera na Ukraina, Ukrania. Nan ta wak e destrukshon ku tin na Ukrania i e manera ku señor Putin ta atakando Ukraina ku ta algu ku no ta korekto. Mi problema ya no ta e guera mas, mi problema ta e konsekuenshanan dje guera. Laga nos ta honesto, 30% di grano na mundu ta wòrdu produsí entre Ukrania ku Rusia. Dus esei ke men pan, ku tur e produktonan di nesesidat ei, bo ta baña ku un skarsedat pasobra awor aki ta un tersera parti di e grano ei a kai afó. Ke men nos komo Kòrsou mester kuminsá realisá por ehèmpel ku e pan ku ta den e kanasta básika ei e ta bai subi. Asina ei tin diferente produkto mas ku ta tuma lugá sea na Ukrania ku Rusia ku ta bai stroba bo pa bo por biba bo e bida manera bo mester ta. Banda dje awor aki Merka ta buskando pa baha e independensia di paisnan di Komunidat Europeo pa loke ta trata gas i petroli pa ku Rusia. Esei ke men ke ta buska den region. Merka mes ta bai pone gas i petroli na disposishon di Komunidat Europeo. E por tin su konsekuensia dualístiko pa nos. Dikon? Pasobra na bo na momento ku bo pone e e asuntu ei, bo ta poniendo ku aliadonan di Rusia, i no lubida un di aliadonan di Rusia fuerte ta China, tin ki wak ki ròl e ta bin hunga den e proseso ei. Nos ta importá 85% di tur loke nos ta konsumí. Dus esei ke men di Her, foi na heru te na algu di kome. Dus ki ta pasa? Bo mester wak henter e tenshon ku tin na mundu awor aki, ki e ta hasi ku e supply chain. Kòrda ku pandemia mes a pone ku kosnan ta tarda pa yega bo pais. I no lubidá nos no ta masa di un miyon, 3 miyon òf 20 miyon. Nos ta 158.000 habitante. Dus bo tin ku wak ku tur e produktonan di nesesidat, tur e produktonan ku bo ta usa, ki efekto ta sin konta ku gasolin a subi ku 16 sèn, segun mi a wak el bole subi atrobe, sin konta ku diesel a subi ku 35 ata 36 sèn, poniendo ku asta ora e produkto yega aki, e echo ke mester wòrdu distribuí tambe ta subi bo bo kosto di bida. Rònt mundu kosto di bida a subi. Ke men komo Kòrsou anto einan m'a tuma nota ku minister di asuntunan finansiero ta bezig wak e senarionan, pero e oumento ei lo dal nos i segun mi pa prome bia den historia bo kanasta básika, e produkto ku nan den dje, ta bay subi kuminsá ku gobièrnu por keda mantené e protekshon manera mester tin aki. Dus nos mester kuminsá komo Kòrsou lanta diferente task force, Minister di Asuntunan Sosial i Labor, Minister di Asuntunan Ekonómiko, Minister di Asuntunan General pa wak kon bo ta handle, ami ta yama e konsekuenshanan dje guera na Ukrania aki ku segun mi le yega na un fin, pero ora yega na fin ei lo bo keda nan lo keda bombardiá otro ku tur e konsekuenshanan ku tin manera mi a splika anteriormente.